Bienvenidos, bienvenidas a mi canal. El día de hoy tengo una rutina de yoga facial que te va a ayudar mucho si guardas tensión en la mandíbula, si sufres de bruxismo, sobre todo si eres de los que se muerden la lengua, los dientes, los aprietan al dormir. Es una secuencia que pueden hacer siempre antes de dormir y les sirve tanto para descontracturar su cara como para relajarse y tener un mejor descanso. Pueden hacerla cuando quieran, pero yo les recomiendo sobre todo antes de dormir para poder obtener los beneficios justo cuando el sistema nervioso entra en este modo de respuesta de descargar todo el estrés que no pudiste descargar durante el día. Vamos a comenzar. Lo primero es que yo les recomiendo que lo hagan con la cara limpia y tengan a la mano algún aceite esencial que les guste, que les ayude a relajarse. Esto también va a potenciar los efectos de la práctica. En este caso yo tengo aquí un aceite que tiene lavanda y me parece que tiene esencia de bergamota o algo así. Puedes usar el que tú quieras o incluso si tienes algún serum facial que tenga una base de aceite, puedes usarlo y te va a funcionar perfecto. Vamos a comenzar primero aplicando unas ligeras gotas en las muñecas. De esta manera puedes frotarlas y empezar a conectar con el aroma. Comenzamos a hacer movimientos suaves de nuestro cuello. Inhalamos y llevamos cuello hacia atrás. Movimiento circular y exhala, lleva tu mentón al pecho. Inicia del lado que tú quieras, conectando el movimiento con tu respiración. Al exhalar, llevas mentón hacia abajo. Inhalas, cuello gira hacia atrás. Es un movimiento muy suave, no tiene que sentirse forzado. Conectando con tu respiración. En la última exhalación, cambia de lado, inhala al lado izquierdo o lado derecho, depende cuál hayas elegido tú. Inhalas, vas hacia atrás, exhalas, llevas mentón hacia el pecho. Y empieza a conectar con el movimiento de los músculos de tu cuello. Una más, inhala profundo. Exhala, mentón al pecho. Regresa tu cuello al centro. Y ahora vamos a empezar a mover nuestro cuello de lado a lado como si fuera una campana. Con suavidad. Deja tu cuello inclinado hacia tu hombro derecho y con tu mano derecha apoya ligeramente el peso en la cabeza. No trates de jalar hacia abajo, deja que solo el peso de la muñeca estire los músculos flexores. Inhala profundo y exhala, gira cuello hacia tu axila en diagonal, manteniendo la mano en tu cabeza. Siente cómo se estiran diferentes músculos de tu cuello. Inhala, regresa. Exhala, suelta, relaja tu mano, vuelve al centro. Vamos a repetir del otro lado. Deja caer cuello hacia tu hombro izquierdo. Mano izquierda se apoya con suavidad sobre tu cabeza. Y permite que los músculos se estiren y se relajen. Inhala profundo. Y exhala, gira tu cabeza hacia tu axila diagonal. Siente estiramiento.
Inhala, gira tu cuello en diagonal, exhala, suelta tu mano, vuelve el cuello al centro. Ahora vamos a hacer un movimiento diferente. Vas a apoyar con fuerza la palma de tu mano izquierda y vas a empujar tu cuello, pero sin que se vaya de lado, vas a mantener resistencia. Inhala y empuja con fuerza, retén respiración y exhala, relaja, suelta. Repetimos del otro lado, mano derecha, empuja tu cuello, inhala, retén, te resistes a la fuerza de tu brazo y exhala, suelta, relaja mano. Vamos a hacer lo mismo hacia adelante y hacia atrás. Con cualquiera de tus palmas, apóyala en la frente y empuja tu cabeza hacia atrás con resistencia. Inhala, empuja. Retén. Exhala, suelta, relaja. Vamos a hacerlo por detrás también. Vamos a entrelazar nuestras manos por detrás de nuestra nuca y empujamos con las manos hacia el frente. Resiste el movimiento. Inhala. Retén. Y exhala, relaja. Puedes aquí hacer movimientos circulares con el hueso de tu mano, ayudando a relajar tu cuello, tu nuca. Hacia adentro, hacia afuera, movimiento circular. Baja un poco más hacia tu cuello si lo necesitas. Masaje en todo tu cuello. Y exhala, suelta, relaja tus brazos. Vamos a hacer movimientos con la mandíbula para empezar a destrabar esa tensión. Vamos a decir A, O, U, pero sin sonido. Simplemente mueve la boca y gesticula lo más que puedas. Perfecto. Listo. Ahora vamos a hacer unos ligeros masajes con el aceite esencial. Puedes aplicarlo unas gotas en tus dedos. Vamos a hacer un poco de tapping empezando por nuestro entrecejo. Es muy suave, no tienes que hacer mucha presión en realidad. Y vuelve a conectar con tu respiración. Lleva tus dedos al final de tu ceja y tus sienes. Da pequeños golpes. Y ahora lleva dedos por debajo del párpado. Los golpes, apenas sientes las yemas de tus dedos. Vuelve a sentir tu respiración y este movimiento tan ligero. Ok, relaja tus manos. Puedes volver a aplicar aceite si lo necesitas. Vamos a hacer un ligero masaje en nuestra cara. Vamos a comenzar desde nuestro entrecejo hacia la frente, extendiendo hacia afuera.
Relaja el entrecejo. Imagina que estás arrastrando agua por todo tu rostro. Desde el entrecejo, separa tus dedos a lo ancho de tu frente y bajas hasta tu sien. Ahora haz movimientos circulares por tus mejillas, hacia afuera. Con suavidad bajas por la línea de tu mandíbula. Viendo tu rostro y tu piel. Y aquí, con tus dos dedos índice y medio, vas a inhalar en 4 tiempos y subir desde la línea de tu mandíbula hacia arriba. Vas a exhalar por la boca y bajar tus dedos, permitiendo que la mandíbula caiga y la lengua se relaje. Inhala, repite 4 tiempos hacia arriba, tus dedos suben. Exhala en 6 por la boca. Inhala, sube. Exhala. Inhala, dedos suben. Exhala por boca. Repetimos un par de respiraciones más. Y relaja tus manos. Suelta un momento. Vamos a hacer un ejercicio de respiración final para poder relajarte. Vamos a hacer la respiración Bhramari o respiración de la abeja. Consiste en tomar una inhalación profunda y exhalar cantando el sonido como si estuvieras zumbando. Vamos a acompañarlo de un mudra. Vamos a colocar dedos pequeños en nuestra barbilla, los dedos anulares encima de nuestra boca, los medios van a ir en la nariz, tapando ligeramente las fosas nasales un poco más arriba. Los dedos índices van sobre los párpados y el dedo gordo toca ligeramente la unión de la oreja con nuestra mandíbula. Aquí inhala profundo. Exhala. Inhala. Exhala con sonido. Inhala. Inhala. Y relaja tus manos.
Mantén tus ojos cerrados. Inhala profundo por tu nariz y suelta suavemente por tu boca. Puedes abrir tus ojos lentamente. Espero que esta secuencia te haya ayudado a relajarte, a suavizar los músculos de tu cara, te ayude a descansar mejor. Y cuéntame qué te pareció en los comentarios. Si te gustó, ayúdame a suscribirte a mi canal y te invito a mi Instagram a ver más contenido para tu bienestar. Gracias por acompañarme. Namaste.